Kameme kayo kamuigi mwekere wa maundu ni ucenjetie. Uyu ni mwambiririo mweru, ikero riu ni ciambateire. Ambiriria muthenya waku na kuringwo dose ya mikwekwe dereti thiini wa brand new Arahoka na gatonye wa Mbogwa Men na Mutheki Engei. Woindekererie muthenya waku na tafarira njeru Thigira, Kamau Kamlesh na Manyari. Jumamothi rucini Kameme kayo kamuigi tukuhaririirie njanjo ya muturire kibaraini ni Manyari iturura. Weyarie thina waku utegwitigira, ndugatege tura mutabo. Kameme kayo kamuigi no kwabatira turabatira. Ino ni shesheni yaku, tuko chonjo.